Hnub no kuv Pheej nkawd ua ib pluas mov coj los zeem neej tsa. Cov phooj ywg seb. Caum saib lawm, sua thiab. Mas kwv Pheej nkawd thiab Pais Sua nkawd ua ib pluas mov zeem kwv tij neej tsa tuaj coob npaum li no lawm, nej caum saib. Ua ib pluas mov rau peb sawv daws noj no. Sawv daws pab caum caum saib seb. Seb nkawd tab tom ve kwv tij neej tsa. Niam ua txiv ua hlob no los, ua neej ua tsav no los cuag li kws tej qhov zaub me me xwb, tub tsis tshaw lub qhov muag sawv daws txhob xav cas na mog. Lawv cov tom ub los tuaj rau nej no mas muab tsiam tawm. Yog. Ntau ib txhiab tus ib txhis no cuag li kws tub tsis tau lub kev cai, tej qhov zaub me me xwb los txhob xav cas na mog, cuag li kws tsis tshaw lub qhov muag sawv daws txhob xav cas lawm. Txiv nom, coj cov me nyuam tuaj zeem nej ua niam ua txiv ua neej ua tsav no los cuag li kws ua qhov zaub me me rau ntawm no, tub tsis tshaw sawv daws lub qhov muag los sawv daws txhob xav cas, sawv daws mam zaum na mog. Sawv tsis peb, kuv yog tau neej tau tsav ces zoo xwb, vauv theej Hmoob. Tsis ua txhua txhua, peb mas tib tes cov niam, tib tes cov neej mus li xwb. Hlob Nyav thiab no, hlob Nyiaj na. Txiv Vam, nej, yog qhov nej cov dab laug, cuag li kws coj ob tug me nyuam tuaj zeem nej ua dab laug no los cuag li kws tej zaub me me xwb, tub tsis tshaw sawv daws lub qhov muag los txhob xav cas na mog. Mloog na. Txiv os, nim no Maiv txiv os, nim no nej cov tsoom dab laug na, tsoom niam dab laug sawv daws na, txhob xav cas, sawv daws lam piav ib chim mog, txhob xav cas, nim no tsav ntau ib txhiab tus ib txhis xwb, thov kam na mog. Twb tsis tshua txoj kev txoj cai los txhob xav cas na. Tom koj, tom koj, tom koj. Tab mas tsis txav tom ntej no ne, kom es tshuav deb. Tab Foom, los zaum mas. Kuv xav mas nyob li kws yog muaj rooj mas cov ko tuaj me me lawm. Tuaj lawm. Hais koj mas tib Tsis muab tav no peb zaum li no no. Kwv tij neej tsa coob kawg nkaus lawm. Tom no tshaj thiab lauj. Tij laug thiab, peb tuaj koom tij laug, tswv neej thiab, es kuv tau tuaj, kuv muaj tuaj.